Mwyn iddyn nhw derbyn y datrysiad, fi'n credu bod nhw angen deall a bod nhw'n ymwybodol o'r canlyniad o feipio, ond sa'n credu bod nhw a ni ddim yn gwybod y canlyniad o feipio hir dymor. Dyw pobl ifanc ddim yn ymwybodol o'r difrifoldeb y sefyllfa a mae'n hawdd iawn i'w cuddio o athrawon a rhieni gan fod nhw ddim yn yr oglin wael. Pa fath o bethau ydych chi'n meddwl sy'n angen i wneud i helpu pobl ifanc sydd efallai efo dibyniaeth ar vapes? Dwi'n meddwl addysg yw'r prif peth. Yn amlwg, hyd yn oed jyst yn ysgolion, i derbyn rhyw fath o addysg ymhlith o sut mae'n effeithio'r corff nhw. Nid yn unig addysgu'r plant, ond hefyd rhieni neu gofalwyr y plant. A dyw lot o rhieni ddim yn ymwybodol o beth mae plant nhw'n wneud tu fas i'r tŷ neu yn yr ysgol. Petai vapes yn cael ei ddefnyddio bron o bod fel rhywbeth meddygol i pobl sy'n ysmygu sigarets i stopio nhw, a ddim jyst i rhywbeth i pawb cael, bydd yn bendant yn gostwng yr nifer sy'n defnyddio nhw.